Vítima eviksaun barak mak to'o ohin loron seidauk hetan indemnizasaun, mezmu governu duni sai sira kleur ona husi sira-nia hela-fatin. Xefe bankada PLP, Deputada Maria Angelina Sarmento, levanta asuntu ne'e iha plenária segunda-feira, loron 23 fulan Setembru, tinan 2024, iha Parlamentu Nasionál. Reprezentante povu ne'e dehan, vítima barak mak to'o agora seidauk hetan subsídiu ruma husi governu, maske sira muda sai husi sira-nia hela-fatin kleur ona. La'ós ne'e de'it, negosiante barak mós enfrenta situasaun hanesan hetan eviksaun hotu, maibé sira seidauk hetan apoiu ruma husi governu, liuliu ministériu relevante. Sira balu mós hatete katak to'o agora sira seidauk hetan indemnizasaun, tanba fatin sira ne'ebé mak governu indemniza, sira muda duni ona, maibé to'o agora sira seidauk hetan subsídiu ruma ka apoiu ruma atu bele ajuda sira halo fali sira-nia uma ka hadi'a fali sira-nia uma ho kondisoens mínimu ruma. Hanesan vendedores sira ne'ebé mak ha'u konfirma ho sira. Agora sira balu kontinua fa'an batar tunu, fa'an sasán iha estrada ninin iha parte Metiaut nian. Sira rasik hatete dehan to'o agora sira seidauk hetan indemnizasaun husi governu ba eviksaun ne'ebé mak sira enfrenta iha fulan hirak ba kotuk. Entaun, ida-ne'e ha'u atu husu. Orsamentu 2024 ne'e mak la prevee hodi seidauk bele ezekuta no bele indemniza sira ka, ka orsamentu ne'e la tau? Se orsamentu la tau, la prevee, tuir loloos, planu indemnizasaun ne'e bele halo iha tinan oin. Maibé indemniza tiha sira, suru tiha sira-nia uma hotu, muda tiha sira, depois la indemniza sira. Ida-ne'e mak la loos, ne'e mak la justu. Tanba ne'e mak ha'u husu atu se bele, governu tenke iha koordenasaun ba malu. Ministério das Obras Públicas, SEATOU, Ministériu Estatál, Ministériu Finansas, tenke iha koordenasaun ba malu. Tanba populasaun ne'e ita-nia ema, ne'e ita-nia sidadaun sira, sira atu halo sala to'o iha ne'ebé ita tenke hakuak sira, tenke hadomi sira. Sira ne'e mak ita-nia povu. Ne'ebé ami husu governu favór ida atuasaun sira-ne'e atuasaun umanu uitoan, hanesan ema. Ne'ebé se seidauk karik, favór ida ita-boot sira halo ba ita-nia. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo promete sei envia preokupasaun hirak-ne'e ba ministériu relevante sira, oinsá mak bele rezolve problema ida-ne'e, inklui populasaun sira ne'ebé afetadu husi programa haklean estrada iha kapitál Dili. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.